Hey, fa mandeha olo man tsy ze izy didiranao akato. Merci. Ino ataonao eto e? Za mipetrapetraka izy fa tsy haiko raha ataoko mihitsy. Teo misy sakafo. Merci, merci. Merci. Ok. Anao zay tsy andeha sasa, tsy misasa, tsy magnano ino? Za tsisy tany pitrano za eto, za tsisy sasa koa tsisy raha mety ataoko. Alefa anao andesiko aminagny, aminagny libre hoe. Oui. Mbesa alikasakana za, tsy magnino ka. Napezie. Allô? C'est qui lui? Izôvy maio. Zio lui tapitarata. Ka ino diany amintsika ato ino? Zisaka nasa lambatsika. Mavia même. Izy ramoseko. De izy ndraiky olo hitako tambadika tamin'izy mikaly tary zany sakafo. Izy eo zegny mpagnamitsika vaovao. Ia, izy isaka andeha nasa lambatsika rio. Fa io foeky lamba zegny ramose. Kaiky fô anao ko mila savogna. No, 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 no.